i Andrew Settatree, dwi'n dod o Hwlffwl Sir Benfro yn wreiddiol. Dwi wedi byw yn y Gogledd ers 2008. Cyn hynny, eisiau hyfforddi fi fel nyrs ac yn gweithio fel nyrs am 2 flynedd yn Caerdydd ac Australia. Wedi hynny, eisiau gweithio fel gweithwyr ieuenctid yn Llanberis am 8 flynedd, gyda phlant a phobl ifanc ac ysgolion. Wedyn, dwi wedi bod ym Mhenllyn am 5 mlynedd yn gwneud gwaith tebyg, bod ieuenctid, teuluoedd, capeli ac ysgolion. Dwi'n briod i hef, ac ar hyn y bryd, da ni'n mynd trwy'r proses o fabwysiadu hogyn ifanc. Fy ngwaith i yw gweithio gyda plant, pobl ifanc a theuluoedd yn yr ofalaeth yma, fel yn Heli a Bangor ac Abergwyn Gregyn. Ond hefyd, dwi yn yr adeilad bob dydd. Mae'n gyfle i gyfarfod efo phobl. Mae yna wahanol grwpiau sy'n defnyddio'r adeilad, mae'n gyfle gwych. Ond hefyd dwi ar gael i helpu efo pethau ymarferol fel agor a chloi. I fi, pobl nid gweithgaredda sy'n bwysig yn y pen draw. Mae pobl yn hollol ganolog i'r gwaith yma. So creu perthynas efo pobl sydd wrth roedd bob dim byddai'n ceisio gwneud. Bydd hynny drwy'r gwaith plant ieuenctid a theuluoedd. Beth bynnag fydd yn helpu fi wneud hynny. Hefyd dwi eisiau creu perthynas efo'r holl bobl sy'n defnyddio'r adeilad yma. Mae'n froint cael pobl yma'n barod, mae'n bob amser yn brysur. Mae gen i'n adeilad arferchog, ond mae'n wych bod ni'n cael ei ddefnyddio er bydd y gymuned leol. Ac i fi, mae perthynas efo pobl yn hollol bwysig, cos dydy ein awdurdod i ddim yn dod o'r teitl y swydd. Sgan pobl ddim ots am hynny. Mae bob dim yn seiliedig ar berthynas, boed hynny yn y gwaith o plant, pobl ifanc, teuluoedd neu jyst yn yr adeilad yma. Cofiwch, mae yna bob amser croeso chi ddod draw am sgwrs a phanad efo fi. Mae'r drws bob amser ar agor.